Cześć i dzisiaj witam Was z Zabrza, z kotłowni zabytkowej części elektrowni Kraftwerk Zaborze, gdzie jestem dzięki uprzejmości Urzędu Miasta Zabrze. Miejsce to zostało niedawno właśnie przez Urząd Miasta przejęte i przede wszystkim jest przepiękne, jest przeogromne, jest genialne, jeżeli chodzi o konstrukcję, więc właściwie miałam tego filmu nie kręcić, bo bałam się, że nie wystarczy mi czasu. Ale po prostu zrobię Wam taki mały speedrun i, moi drodzy, skupiając się mimo wszystko na rysie historycznym, chodźcie ze mną w tę podróż. Monumentalna bryła elektrowni przy jednej z ówczesnych arterii kiełkującej metropolii przykuwała moją uwagę od lat. W 2007 roku, jeszcze jako nastolatka, od poniedziałku do piątku przemierzałam trasę Katowice-Gliwice autobusami linii 840 i 870. Przez pierwsze tygodnie jazdy na uczelnię każdorazowo podziwiałam stary ceglany budynek, na którym nadal tkwiły wtedy założone w epoce PRL-u filtry. Blaszane potworki przyrośnięte do dachu po niemieckiego zabytku dawały wizualnie wręcz groteskowy efekt, niczym z uniwersum Oddworld. Ale z czasem filtry zaczęto rozbierać, a budynek tracić swoją funkcję. W mojej głowie z częstotliwością bicia serca rozlegało się pytanie: i co dalej? Rzucę spoilerem już na początku. Ta opowieść ma szczęśliwe zakończenie. W 2022 roku obiekt przejęło bowiem miasto. Będzie o niego dbać i nadawać mu nowe funkcje. Po odetchnięciu z ulgą możemy zatem przejść do krótkiego rysu historycznego tego niebywałego w swoim pięknie miejsca. Cofnijmy się do roku 1883. To właśnie wtedy berliński przedsiębiorca Emil Rathenau, entuzjasta elektrotechniki, założył Towarzystwo dla Używania Elektryczności, w 1887 roku przekształcone w Allgemeine Elektrizitätsgesellschaft, czyli spółkę AEG. W 1896 roku spółka AEG rozpoczęła budowę elektrowni przy ówczesnej Kronprinzenstraße 416, ulica Następcy Tronu, a dzisiaj Wolności. Już rok później, dzięki 3 maszynom o mocy 280 kW każda, elektrownia wysyłała w świat prąd. Tak swój żywot zaczęło OEW, Oberschlesische Elektrizitätswerke, czyli Górnośląskie Zakłady Energetyczne Kraftwerk Zaborze. Aż do wybuchu I wojny światowej na terenie całych Niemiec istniały tylko 3 tak ogromne zakłady energetyczne: w Zaborzu, w Berlinie oraz w Nadrenii Westfalii. Nad konstrukcją górowało 5 monumentalnych kominów, z których jeden wzbijał się w niebo aż na 100 metrów wysokości, przy 6 metrach przekroju. Między 1897 a 1904 rokiem zakłady zakupiły aż 7 maszyn parowych wyprodukowanych w Görlitzer Maschinenbauanstalt, czyli w zgorzeleckiej wytwórni maszyn. Pierwsze turbiny parowe zabudowano w 1906 roku. Moc elektrowni wzrosła wtedy do 1300 kW. Jeszcze przed uruchomieniem zakładu spółka AEG podpisała z gminą Klein Zabrze umowę, na mocy której przez 50 lat mogła korzystać z placów i ulic w celu elektryfikacji posesji prywatnych oraz publicznych. Od 1894 roku w mieście kursował tramwaj konny, który dzięki powstaniu elektrowni od 1896 wymieniano na elektryczny. W celu zapewnienia trakcji prądu stałego o napięciu 600 V zamontowano w elektrowni specjalny generator. Od 1900 roku elektrownia przeszła w ręce wrocławskiego Schlesische Elektrizitäts- und Gas-Aktiengesellschaft, którego spółka AEG była akcjonariuszem. Nowy gospodarz powołał w Gliwicach Oberschlesischen Elektrizitätswerke, Górnośląskie Zakłady Elektryczne, oddając elektrownię pod ich zarząd. W tym czasie zapotrzebowanie na energię wzrastało, co poskutkowało rozbudową zakładu. W
1909 roku planowano zainwestować w dalsze prace nad jego rozwojem aż 2,5 miliona marek. Od 1913 roku elektrownia zaopatrywała w energię także powiat toszecki. Najwyższą moc w swojej historii elektrownia osiągnęła w czasie II wojny światowej w 1942 roku. Była to wartość 176 MW. Pod koniec konfliktu sporo pracowników zostało ewakuowanych w głąb III Rzeszy, a pozostali zajmowali się utrzymaniem elektrowni w ruchu. Warto dodać, że Gauleiter Okręgu Śląskiego miał jeszcze noc przed własną ucieczką, mając świadomość nadciągającego pierwszego frontu ukraińskiego, zapewniać ludność cywilną przez radio, że wszyscy są bezpieczni. W styczniu 1945 roku elektrownia dostała się w ręce Armii Czerwonej, ulegając dewastacji i grabieży. Powojenni gospodarze podjęli żmudne wyzwanie odbudowania zakładu. Elektrownia sąsiadowała z szybami ruchu zachodniego kopalni Królowa Luiza, po wojnie działającej jako Zabrze. Dzisiaj tereny pokopalniane zostały wspaniale odnowione i obdarowane nową funkcją przez gospodarza, czyli włodarzy miasta. Dawniej węgiel z kopalnia Luiza Wschód, Zabrze Wschód, dowożono koleją wąskotorową, po której dzisiaj zostały nieliczne pamiątki w pobliżu elektrowni. Warto zobaczyć też przetrwały tunel kolei piaskowej, który szczególnie umiłowali fani fotografii. Jednak tor z wąskotorówki prowadził dalej, przecinając dzisiejszą ulicę Pawliczka, dawniej Saarlandstraße, obok dawnego wiaduktu kolejowego, aż do koksowni Skalej. Borsig Kokswerke Skalej, a od 1945 roku koksownia Zaborze. W momencie wygaszania elektrownia ta była najstarszą na Górnym Śląsku i na całym obszarze obecnej Polski. Miejsce ma ogromny potencjał stać się na przykład centrum kultury i sztuki. Potężna kubatura pozwala przypuszczać, że mogłyby tutaj odbywać się imprezy masowe, takie jak koncerty czy też wystawy. Trzymam kciuki.